Chronicle khatna bung 23. Levite nasep. David a dam sawtin a upa mahmah a, huchiin Israelte kumpipain a tapa Solomon a bawlta hi. Huan Israelte makai tengteng, siampute leh Levite toh a samkhawm hi. Levite kum 30 akipan a tunglam a sim ahi ua, a tamlam uh piching 38,000 ahi. Huaite lakah 24,000 Toupa in lam heutute heutu ding ahi ua, 6,000te heutute leh vaihawmmi dangte ahi uh. 4,000te kongkhak ngakmite ding ahi ua, huan 4,000te phatna dinga thil tumging chi ka bawl, David in a chihte zanga Toupa phat ding mite ahi uhi. Levi tapate Gerson, Kahat, Merari zahin David in pawl a bawl a. Gerson mite Ladan leh Simei ahi uh. Ladan tapate makai pente Jehiel, Zatham, Joel thum ahi uh. Simei tapate Selomit, Haziel, Haran thum ahi uh. Hiaite Ladan suan inkuan makai pente ahi uh. Simei tapate bel Jahat, Zina, Jeus, Beria ahi uh. Hiai lite Simei tapate ahi uh. Jahat a upa pen a ahi a, Ziza a nihna ahi. Jeus leh Beria ten bel ta a hau kei ua, huaiziakin inkuan khat banga sim ahi uh. Kohat tapate Amran, Izhar, Hebron, Uzziel li ahi uh. Amran tapate Aron leh Mosi ahi uh. Aron bel amah leh a suante tangtawn adinga thil siangthou tak hihsiangthou a, tangtawna Toupa maa gimlim hala, a na sema a mina vualzawlpa dinga hihtuam ahi. Pathian mipa Mosi bel a tapa Levi nam laka sim ahi uh. Mosi tapate Gerson leh Eliezer ahi uh. Gerson tapate laka upa pen Sebuel ahi. Eliezer tapate laka upa pen Rehabia ahi. Eliezer in tapa dang a nei kei. Rehabia in bel tapa tampi a nei. Izhar tapate Shelomot a makai lianpen. Hebron tapate laka makai lianpen Jeriah ahi a, a nihna Amaria, a thumna Jahaziel, a lina Jekameam ahi. Uzziel tapate laka upa zaw Mika ahi a, a nihna Isia ahi. Merari tapate bel Mahli leh Musi ahi uh. Mahli tapate Eleazar leh Kis ahi uh. Eleazar tapate neilouin a si a, tanute kia a nei a. Kis tapa a unaute un ziin a nei uh. Musi tapate Mahli, Eder, Jeremot thum ahi uh. Huaite Levi suan a inkuan uh bang zela min gelh a, a sim uh inkuan makai pen Toupa in lama kuan kum 20 akipan tunglam a simte uh ahi. David in Toupa Israel Pathian in a mite galmuang takin a omsak a, Jerusalem ah a om nilouh hi. Leviten leng biakbuk leh a nasepna ding un tui um bel suan tengteng a zon uh a kiphamoh ta kei hi, a chi hi. David thupiakna nung ziakin Levite kum 20 akipan a tunglam tanin sim ngal ahi uhi. A nasep uh Pathian in a nasep a, Aron tapate panpih a, intual sung leh dantan sunga thil siangthoute hihsiangthou a, Toupa in a nasep ahi. Tanghou koih dingte, tangbuang thillat dinga tangbuang nel mahmah, silngou hellouh, tanghou pek hiam, bela uk hiam, kan hiam, a teh leh a let dan bangteng ding bawlte toh, zingsang tenga Toupa kianga kipahthu gen leh amah phatte toh, nitaka leng huchi mah, Sabbath te, kha thakte leh ankuang lui neihte a hih ding seh bang zela Toupa kianga halmang thillat tengteng Toupa maa lat gigete toh, kihoupihna biakbuk kepte, mun siangthou kepte, Toupa in a nasem a, a unau Aron tapate hih ding a seh peuhmah uh hihte toh.